Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa humalin subong oras tubtob las 10 agod sa pagdala sa mga impormasyon upod sa aton nga mga newsline na reporters. Sa aton nga mga listeners abroad, sa mga listeners naton dira sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga Bisaya, sa mga Ilonggo, kag sa mga Pinoy, mayong gabi, mayong adlaw sa inyong nga tanan. Setyembre 21 kita. Ika-49 anyos nga anibersaryo sa nga Marcialo. Setyembre 21, 1932. Amo ini nga adlaw ang pagdeklarar ni former President Ferdinand Idralin Marcos nga ginatawag nga diktador, ginpalaya sa Malacanang, nagpadulong sa Hawaii, tubtob sang ulihin na balitaan nga napatay. So during martial law, madamo man ang mga nabiktima, madamo man na di ang mga nabiktima sang inhustisya during sang martial law. So mayara nga ginahanduraw pa nila, ginadumdum nila, kag koninali nga madumduman nila, no? Ang kapait nga nagyan nila during martial law, baw daw sakit-sakit man. No? Ilabi na gito ang mga ginpang Bartolina sang una. Iloilo Newsline Weather Update. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Check nato ng Pag-asa Iloilo po sa kay Mr. Charlie Depra sa yara na sa atong alinya. Mayong gabi. Yes, sir, mayong gabi sa tanan nga at pagpalamati kag viewers ng Iloilo Newsline. Pinakaling lakas ng panahon karon nga adlaw Martes, Setyembre 21, 2021. Alas 3 kina sa hapon ulit na suplatan ng low pressure area. Ginabulabanta base sa tanan nga available data. Ngayara sa 135 kilometro nakatungdan na minha nakatungdan sa Puerto Princesa City, Palawan. Ini nakaimbil sa may Intertropical Convergence Zone or ITCC nga nagapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Bangon sini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, magapangibabaw kung kaysa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan, may mga isolated nga mga pagulan pagpangilat panagob dala sining ITCC kag localized thunderstorms. Mahina tubtob makasarangan nga hangin, magali na bagat na nakatungdan, panabagat na nasidlangan, magadala sa makanay tubtob makasarangan nga pagbalot sa kadagatan. Antal sa atong temperatura nasa 25 tubtob 29 degrees centigrado. Ang adlaw naman nagtunod alas 5:46 kinasang hapon, magabutlak alas 5:39 buwas sa aga.
Kaya man pinakauli nga nakasang panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. So, ang LPA, tunaw na, Mr. Charlie Depra, sir? Yes, ang ining LPA, ari pa rin sa bayan sa Palawan, pero sa karon naman nabumanan siya sa mag-develop into tropical depression, sir. Okay. So, mas manami ini. Kag, buwas, maka-experience na kita sa mainit. Yes, sa gihapon, expectaton may mga laptop kung mga skatad sa gihapon ng mga pag-ulan dala sa ning ITCC. Okay. Cha, madamo nga salamat. Kag mayong gabi. Welcome, sir. May gabi sa liwat. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian si Mr. Charlie Depra ang Pag-asa, Iloilo. So, ang LPA ito nga nakitaan sa Palawan area, daw layo tong tsansa nga ma-develop into tropical depression. Tumayo na ang panahon naton, buwas. Kabay pa. 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa mga ka-newsline, palihog lang like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline, Gimaras Newsline, kag palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Mayara man gali YouTube ang Gimaras Newsline. Sa mga Gimaras nun. Sa mga Gimaras nun. Palihog lang dira. Pa-subscribe sa YouTube channel kag like, share, and follow sa Facebook page. Thank you, kid. Sa mga listeners naton sa abroad, padala na kamo diri sang inyong komentaryo, sang inyong mga pa-shoutout. Kaya mo nina nga pagabasahon. May mga panamyaw kamo para sa inyong pamilya, sa inyong pinalangga sa kabuhi, ipadala lang dire. Kung mayara man kamo nga mga query, siluyag nyo man nga magpa-advertise, alihog lang text dire, o kon chat sa Iloilo Newsline, o kung chat ka mo sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Sa mga katapusang media nga nagamonitor sa Iloilo Newsline sa programa Iloilo Night Watch, mayong gabi sa inyong ngatanan. Subong lang gid nga kasi Sidmon nagtupa ang winisik nga talithi. Ang ining talithi amo gini maka tugas ang trangkaso. Di ko nali nga maigo ka sa trangkaso. Laban-laban basi nga pagpa-swab mo basi deklara ka dason COVID. Kung nali nga COVID, contact tracing naman. Magadamo naman, saka naman ang aton nga infection. Ay laban-laban kung magulan, laban-laban gindamo gidang natrangkaso kada tuig na niya. Dibla kada tuig man ang tig-uluhong, tig-liligbos. Kada tuig man na. So daplo pariho man eh. Halong-halong gid. Hindi sagad sulay sa ulan. Hindi kamo sagad sulay pakadto pakarida. Ilabi na sa inyo nga mga kabataan. So pandamin nyo inyong mga bata. Kay mabudlay na basi madisgrasya ang inyong kabataan. Sa mga listeners pa naton sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa kabukiran, sa kadagatan, kag diraman sa mga nagapahunay-hunay, no? Samtang nga nagapahunay-hunay, nagatanaw diri sa Iloilo Newsline, salamat gid,
no, sa pagatan-aw dire sa Iloilo Newsline. 39 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headlines. Apat ka eskwelahan sa probinsya sang Iloilo ang ginrekomendar sang DepEd 6 sa Central Office nga malakip sa mga pilot schools kag maghiwat sa nga limited face-to-face classes. Ang mga eskwelahan ginalakipan sa na Tomas Confessor Elementary School sa Cabatuan, Granada, National High School sa Ballesteros Campus, Carles, Palanggia National High School sa Pututan, kag Kabakanan Elementary School sa Banwa sang Alimujan. Talk to the people ni President Rodrigo Duterte sa tinalikdan nga gabi, liwat nga ginbanatan si Senator Richard Gordon may kang tanan sa pagdumala sa Philippine Red Cross. Sa dugang pagihid nga balita, Senator Richard Gordon ginakabig nga buli ang ginahimo ni President Rodrigo Duterte sa iya bilang senador. Mga miyembro sang transport groups sa syudad nagapanghakroy bangod wala pa sa gihapon sang payout sa ilagin serbisyohan nga libre sakay nga programa sang Department of Transportation. Muni budlay pa serbisyo nyo mga tao tapos huwag nyo natagan base may ara naman. Ha? Sa national da, hindi bala may release ng DBM. Ngawan nyo ni ginatag ni sila. Sa dugang pagihid nga headline, sang gunyang Panlalawigan, Province of Guimaras, nagpatawag sang sinapol sa mga power suppliers, kaga power distributor o kon Gimelco, agod hibaloon ang latest nga power rate per kilowatt hour kag mga charges sa electric bill. 3rd Infantry Division, Philippine Army may bag-o na nga Division Commander. Major General Benedict Arevalo nagbulos kay Acting Division Commander Brigadier General Noel Baluyan. Samta nga DepEd Secretary Leonor Briones nangayo sa nga bulig sa Philippine National Police imbestigaran kon kanday sino ang mga nagapangupya sang answer sa internet agod may isabat sa module. PNP Chief Police General Guillermo Eleazar naghatag sang assurance kay DepEd Secretary Leonor Briones magabulig ang mga pulis sa pag-imbestigar. 43 minutos na nakaligad sa alas 8. Driver sa motorsiklo kag backrider sini na disgrasya bangod sa sobrang pagpalagyo sa katapos ang highway patrol group na hospital. Naman na sila nga sagad kamo dala sang salakyan nyo o kon motor nyo way kamo lisensya kay sa wahon nyo way pa helmet lagyo kamo di disgrasya. Sa mga listeners, mga konsumidor sa More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more.
Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Miyara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 45 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga listeners naton sa Iloilo Newsline, sa mga nagahiwat da sang kadlawan, no, naglikan nga laway takam matamyaw da, no? Happy birthday. So sa mga ara pa sa abroad da nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanan-tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa magahiwat pa lang, advance happy birthday. Sa tanan nga ka-newsline, Iloilo Gimaras, hasta sa mga YouTubers. Salamat gid sa pagupod ninyo sa amon, sa pagdala sa mga impormasyon. Happy birthday to you. Thank you, kid, sa inyong tanan. Siyete minutos na nakaligad sa alas 8. Ang DepEd 6, nagpasa to sang proposal sa mga number of schools sa central office nga mangin na pilot schools. Ang mga pagsulundan sa nga IETF dapat sundon ni tumanon. Ilabi na kon ang lugar jutay lang na daang infect sa COVID. Hindi siling nga GCQ na da, MGCQ na da, kung madamo sang na-infect, okay lang, hindi pwede. Kaya mo ina ang panugyan sang presidente i-assess sang Department of Education kag Department of Health. So, may dako diri nga rolyo kung parte sa ikayong lawas ang taga DOH kag DepEd kay naka salalay silang kabuhi ni sa mga kabatan hasta sang mga manunudlo. Kay mabudlay na nga matapikan sila sang COVID. Tanawan nyo, tuod na nga vaccinated ang iban, pero tapikan sa gyapon, why sang pasinon ang virus. Professional ka man, medical frontliners ka man, no? Kung luya gaya nga tapikan ka, tapik gid saya. Why saya pili?
So halong-halong, hindi kita magatag sang kumpiyansa. Ang ini nga mga eskwelahan nga ginrekomendar nga mangin pilot schools sa bagay under observation man for 2 months. Di ko ninali nga timbuok dira ang mga infection sa COVID, why tamabalan ko na no ang manginlihok sang Interagency Task Force. Di apat ka mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo. Mangkot ka mo sa syudad, waay. No, waay sang ginrekomendar to ang DepEd 6 sa central office. Sa probinsya ya apat. Isa sa Kabatuan, isa sa Limudyan, isa sa Carles, kag isa ini sa Pututan. So nagahulat pa sang approval, why pa na download sang secretary sang Department of Education ang mga pangalan sang eskwelahan nga aprobado ni President Rodrigo Duterte. 50 minutos na nakaligad sa alas 8. Kahapon, mayara nga talk to the nation naman o kung talk to the people si President Rodrigo Duterte. Kagliwat, nga ginbanatan niya naman si Senator Richard Gordon, may kang tanan sa pagdumala sa Philippine Red Cross. Di madamo nagambal niya daw hindi man i-issue ang PRC o kung Philippine Red Cross sa investigation sa Senado. Niya daw lain niya kay Presidenta. Ti ano mo ba kaya mo nayayas ang Presidente? Ha? Gapamangkot man siya mo kay Senator Gordon. Kung si Senator Gordon pa, niya daw ginalisaya sa Presidente, ang investigation sang Senado, sang Senate Blue Ribbon nga committee, may ara man na iya sang diretso ang Presidente. Kag may ara mga diretso ang mga miyembro sang Senate Blue Ribbon Committee sa pagpadayon sang investigation. Yari ang talk to the people ni President Rodrigo Duterte kahapon sa opining niya palang binanatan na dason si Gordon. Yari si President Duterte. Alam mo, Dick, madali masyadong, it's easy to accuse. It's easy to accuse somebody, government, just for mileage. Kilala kita eh. You have been there for so many years. Wala akong nakita, well, except for ditong kay Napolis. Gusto kong malaman na tumanggap ka ba ng 88 million sa PDAF mo? Ito, kung totoo lang, inidikit mo sa PDAF, pinarking mo doon yung PDAF mo. So, you commingled it with the money of the Congress, of the Red Cross, and of Congress, yung nakuha mo. Ngayon, the money is lost forever. It cannot be accounted for if this is true. Kung totoo itong pinarking mo talaga. Ang nagsasabi niyan mga taga-Red Cross. Nasaan na ngayon yung, I do not have the correct figure, but it's about 88. Tinawag lang sa akin sa cellphone, masama pa ang linya, na meron kang nakuha, inisali mo doon sa pera ng Red Cross. Which means to say now that hindi na ma-audit
ng COA kasi ang COA, sabi mo, hindi pwedeng mag-audit sa Red Cross. Yan ang kung totoo ito, kung hindi totoo, patawarin na po. Pero kung totoo ito, you must answer it. Because I am really going to insist that COA conduct an audit sa Red Cross. You cannot escape that constitutional mandate. President Rodrigo Duterte. So, muning banat niya kay Senator Richard Gordon. Ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga nagapadayon sang investigation may kang tanan ni sa mga medical supplies nga ginabakal para sa COVID-19. Bantayin nyo. Anong sabat ni Senator Gordon sa banat naman to ni President Duterte? More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ay ang transition phase sa pagitan ng ECQ at GCQ. Sa patuloy na paglaban sa COVID-19, ang mga minimum health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, at pagpapanatili ng safe physical distancing ay patuloy nating sundin. Sa ilalim ng MECQ, istriktong ipinapatupad ang home quarantine sa lahat, lalo na ang mga below 21 years old at above 60 years old, mayroong immunodeficiency o health risks, mga buntis, at pati na rin ang mga kasama sa bahay ng mga nabanggit. Limitado pa rin ang paggalaw sa pag-access ng mga essential goods at services, pagpasok sa trabaho sa mga pinahihintulutang industriya at iba pang mga aktibidad. Maaari namang mag-operate in full capacity ang mga sumusunod. Pinahihintulutan namang mag-operate in 50% capacity ang mga sumusunod. Mananatiling naka-skeleton workforce o alternative work arrangements ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at accredited diplomatic missions at international organizations. Ang mga hotels o mga katulad na establishmento ay hindi pa rin pinapayagang mag-operate, maliban sa mga sumusunod. Ang mga public gathering ay ipinagbabawal pa rin tulad ng movie screening, concert, sporting event, at iba pa. Ang residential o face-to-face classes sa lahat ng antas ay patuloy na suspendido. Ang limitadong operasyon sa mga malls at mga pamilihan ay pinahihintulutan habang bawal pa rin ang mga leisure establishments at services.
ang pampublikong transportasyon ay suspendido pa rin at ang pribadong transportasyon tulad ng mga shuttle ng kumpanya at mga personal na sasakyan na ginagamit ng mga authorized persons outside residence ay pinapayagan alinsunod sa mga guidelines ng DOTR. Ang iba pang mga essential at priority public and private construction projects ay pinahihintulutan alinsunod sa construction safety guidelines. Ang mga industriyang hindi papayagang mag-operate ay ang mga sumusunod. Ang mga probisyon sa ECQ, kabilang ang pagproseso ng mga payroll, rapid pass system, paggamit ng government-owned o hired vehicles at identification cards ay maisa sa katuparan pa rin sa ilalim ng MECQ. Ang pag-iihersisyo tulad ng paglalakad, jogging, pagtakbo o pagbibisikleta ay pinapayagan sa mga lugar sa ilalim ng MECQ. Ang buhay MECQ ay pansamantala lamang. Tandaan na laging sundin ang mga alituntunin sa panahong ito upang ating muling maranasan ang normal na pamumuhay na ating kinagisnan. Stay safe. Stay at home. Gusto nyo magbakal sa preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sa preska nga mga isda, ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nadyama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayara man sila sang seafoods. Kadto lang kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangobra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz pagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Sa kay Father Noel Losada das Gimaras. Mayong gabi, Pads. Mayong gabi sa dekada 90 sa St. Joseph School, Ihas Disos. Kaya Pastor Ed Kasidsid, Pastor, musta na? Daw, galay likod ko, Pastor Raw. Dugay man tangway kakita kay Pastor ba? No, kay Pastor Ed Kasidsid, kag sa iya nga mga kupdanan nga sa nga Jesus Disciple Church. Dahil sa kay Pastor Cesar Soyo, Reverend Cesar Soyo sa Metro Manila. Mayo lang nga pagpamati kag pagtanaw o poda kay Engineer Joey Diaz and family. Mayong gabi man kay to John Sapio, Marie Joy Castiva, Marie Eve Santia, Minse Grate Madjo sa Zunase, kay Leslie Londonio, kagawad man ni Regacho Cabalonga, kagawad amin, Gemma Cabalonga, kag kay Tokadoy, Precious, kag kay Rene Cabalonga, kay Hernani de la Cruz Galvez, kagawad Betty Malion Talavera, kay Angel Mine Alave, Olivia Saspa Marcelino, Hazel Calataro, Jipoy Gumbok, kay Joanna May Gumbok, Diraman kay Jau, kay Katkat, Alma Barrera, Fred Villalobos, Carmelino Capitle, Yob Visitacion, sa kay Lionel Pagontalan Bangyaw, William Casio Jr., kay nung Nonoy Mark kag ng Roxanne, kay Yana kag kay Johan, kag kay ng RK, kag kay nung Mark Calamba, mayong gabi. Sa kay Terry Paz Rojo, Rona Amaba, kay Josel Talavera,
Rovan Alave Adjo, Eli Daanoy, Najima Tupas, Digol Panes, Josie Lagman, Martin Bautista, Cirilo Tupas, Nicole Cabagua, Bing Pabiona, Cristina Sobel, Harriet Alvarado, Joy Pamusino Pio Quinto, Bebs Villanueva, Manuelita Sibonga, Jomel Siwagan, Christy Galio Gonzalez, kay Eileen Andres Sorsano, Lerma Talite, kag Jay Tanate Campo Sagrado, mayong gabi, kag sa aton mga ka-newsline. Paliog like, share, kag follow sa mga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag paliog man subscribe sa among nga YouTube channel sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kadtuan tana mga kabyanan. Ang ginbuyan man nga statement ni Senator Richard Gordon sabat sa Talk to the People nga mensahe ni President Rodrigo Duterte sang tinalikdan nga gabi. Ang mga pumuluyo, mga Filipinos, nagatanaw sa performance sang aton nga mga leaders. Nagapabot ang aton nga mga pumuluyo sang outcome, sang patubas sa mga ginbuto nila nga mga politiko. Luyag sa mga pumuluyo, mabalan ko na ang update, solusyon sa COVID-19 nga mga duha na katuig nga pagantos nga pagsakripisyo sang tanan, madamo sang nadulaan sang kabuhi, madamo ang nawadan sa palangabuyan, no? Madamo nga mga kauturan naton nga wala makakita sa ilang himata nga nagkalamatay bangod nagpositibo sa COVID-19. Kung magsigi-sige ni, basi way ni sang abutan, way ini sang maaputan, kag basi mabutang sa langalang ang intereses sa aton nga mga lideres. No? Kaya mga pumuluyo, iya gahulat sang update. Gahulat sang kayuhan ang mga pumuluyo. Waya siling agin butang kamo dira para nga maga kinalkalanay sang mga baho ninyo. Ang luyag iya sang mga Pilipinos nga mabatian kung ano ang development sa COVID, anong solusyon, ano nga ton nga mabtan, ano nga ton nga padulungan. Amo na yang luyag sa mga pumuluyo. Di ko magsigi-sigi sa nasiling tana. Pierdede ang mga Pinoy. Ilabi na ang nag-elect sa inyo nga nagbutang sa inyo sa pwesto. Yari ang balos banat ni Senator Richard Gordon kay President Rodrigo Duterte. Quite frankly, Mr. President, you are boring. Hindi ako natatakot sa inyo. Hindi po ako duwag. Do your worst, Mr. President, as you did with ABS-CBN. Do your worst as you did with the senator who was elected by the people. And I know you will try to do your worst, Mr. President, like you did with Speaker Nograles before. When you use PI to a very, very respected schoolmate from Ateneo who became Speaker of the House, Mr. President. Kasi masakit kayo magsalita eh. Saktan niyo na ako. Ang sabi niyo pa, my goodness, akala niyo ba matatakot niyo ako? Pinatay ng tatay ko, pinahirapan ng tatay ko, ginagranada, inaabangan. You think matatakot ako sa isang nilalang? Takot ako sa Diyos. Takot. Takot ako sa tao. Pero hindi ako duwag, Mr. President. You're a bully. And I'm sorry, Mr. President. The Filipino people can fight back against bullies. Filipino can have a revolution against bullies.
Last night, the President of this Republic, Attorney Rodrigo Duterte, instead of reporting to the people, spent the time of the government, national television, to lambaste the Senate and lambaste this person. Instead of talking about the pandemic, about jobs and unemployment, he decided that he would try to demolish this person as well as even the society that I have religiously worked for without pay for the last 53 years. That's really a sorry, sad state of affairs. Again, Attorney Duterte is lawyering for his people, the Chinese, and I ask him respectfully, start lawyering for the Filipino people. Do your job, Mr. President. Bakit pagdating sa Chinese companies, ang gagaling nyo, Mr. President? Do you know the companies that got all these things like Suhao, Wenhua, Choosren? Bakit hindi mo dinipensa yung mga Pilipinos na kinausap ng inyong Secretary Lopez na sama-sama para makagawa tayo ng ating sariling medical supplies, Mr. President? Yan dapat ang sasagutin ninyo. Pero hindi nyo masagot. Natataranta kayo, nagpapanik kayo, at Mr. President, halata kayo. Kung may personal na kayo, yan na po ang nangyayari. Hindi ko po kayo pe-personalin, pero yan po ang nangyayari. Si Senator Richard Gordon. Tiyan mo tong counter banat ya kay President Duterte. Saan pa ni matapos man? Ha? Saan pa ini matapos kag may sayran kung ano gid man ang results ang investigation? Kung naga-investigar ang isa unit, pabayin nyo anay hasta matapos. Hulatan nyo. Pariho lang na iyang ginasabutahe nga. Patapusan nyo sila. Kung hindi nila matapos, that's the time nga magwangal kita. Kamu man da sa Senado, dasiga nyo. Hindi nyo pag-idili-dali na. Kung kinanglan nga pasakaan sang kaso, pile nyo kaso sa Ombudsman o kon sa Department of Justice. Para mabalanta kung kanday sino ini ang subject sa kaso. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayo lang pagpamati kay Ma'am Rochelle Tugunon, kay Ma'am Gingging Kanto, ay Sir Sotaridona, dira sa Amerika, mayong gabi. Dira man kay Joveta Fuego, kay Ma'am Fuego, ay Ili Daanoy, sa iya pamilya mayong gabi. Daga subong man, Kaptan Tabla. Kay Nancy Anduloy. Dira man kay ibo ni Anduloy. Ay Juliana Bautista de Silos. Ay Marilo Condiman Huban. Kay Justin Ganancial. Kay Christopher Fermalino. Randy La Pascua. Randy La Samana. Ay Pirot Pichilier may gabi. Naman kay Mary Magbanwa. Salamat sa pagtanaw. Kay Jonel Hilario. Kay Digol Panis. Kay Rowan Alavi Adjo. Kay Lucela Ligaspi. Kay Ching Claveria. Kay sa iyaman nga pamilya. Kay Leslie Londonio kag sa iyaman nga pamilya. Mayo lang nga pamati mayong gabi. Kay Chervin Haro Rai.
sa kay Jane Aray, raman kay Ditdit Watas, kay Nonoy Arlan Galia, Galila. Ilang pa. Hazel Calataro, sa pamilya Deras Negros, sa Calataro, Gombok, Igharas, Yanson, Novera, Diraman, sa pamilya Plaga, mayang gabi sa inyong tanan. Pamilya Haliki, nung Goryo kay nung Mando sa ila pamilya da, mayang gabi sa inyo. Diraman kay Mary Joy Castiva, kay Daikandi, Tojek, kag sa mga kabataan, mayang gabi sa inyong tanan. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic.
The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority, or MMDA, in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Yara sa atong nga linya, ang presidente sa nga Iklahuda, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, o kon Iklahuda. Upod naton si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Mr. Parcon, sir, mayong gabi. Go ahead, sir. Hello? Oo, go ahead. Way ko matumok. Diyan na yung gabi dyan. Oo, pasensya, way ko matumok ang switch. Mr. Parcon, na may payout na kamo sa LTFRB sa inyong aging serbisyuhan tong libre sakay sang nagligad pa tong mga binulan. Diyan, hasta subong, no, wala pa kuti sa kadutos nila. After 2 days, no? Sila, ma-payout sila. Kaya kainan nag-istorya na kami. Nasa nga sa buong semana, basi ka-payout na ang mag-drivers na to, no? Kaya ara na ko, no? Upload na sa DDM. Kag-ara na ko na sa bangko. Ang kwarta. Yung nag-payout sa ating sinidring na drivers ng servisyo, sining service contracting. Oo. Sa din pa kuno mahalin ang kwarta kay daw madugay naman ni nga release ang Department of Budget and Management. Sunod sa kay Director kina dyan, no? Nag-check siya Chairman George Gatay na suya na subong simana may payout na ta, no? Ara na kuno ang pundo sa Land Bank. Pag-off na lang nila ko, no, kaya kina-arrange sa Land Bank yung pundo para sa payout, no, sang traditional jet, kag ang modernized jet dyan, no, kag kaina, sa ginamba natin sa iya, ko na una, payout ang series liner. Ito ang katilang landsubong, hining aton sila din ng mga individual drivers, kaya ibang sila ng utang na para na itosto sila sining na kinanglanon sa dojang tanan, kaya ila sinidri suno sa LTFRB every week mapiyaw sila nga gani nga isa ka tiyanggi nga tangan nila na naputo na gani no tungod nga ti wala naka-misiduan ining mga drivers na ton kuti kasalod sila dira may bugas sila kaon sa tiyanggi mayara nga grocery no nga gagi na pumer sila sini nga kinangaman sa dodang tanan dyan. So magahalin pagali ni sa Metro Manila base ang payout ni para na ni sa second phase nila ang first phase to tapos ng bukseng. Amo ni dyan nga atong sinidri kay nang siya second phase sila na i-grant yung service contracting naman atong siya dire gani kay na nambal natin sa iya sa kay dito siya nga dapat ani unahon anay bayad yung una nga nila na service contracting, no? Kaya ang drivers natin sa bangdo wala na salig, no, sa DOTR. Kaya pila na kabulan nga wala sila naka-payout, wala sila nabayaran sa DOTR, no? Hindi mapasalig din sila
hasta sa uli nag-end na ining service contracting sa June 30 hasta subong, September na to subong, wala di po nakatupa ining probinsya nila na bayran ining mga drivers nato nga servisyo sa service contracting. Oo. Ang ato na nada nga panugyan goro sa mga drivers nga nagahulat-ulat nga bayaran sa nga DOTR o pagi sa LTFRB. Antes ka mo pirma, tanawan nyo na yung dokumento. Base bila mayara, bila nga nakakarbon, no, nga bakante gali. Tingala ka na lang, nga ang pirmahan mo, ay para nagali sa second phase, why na yagali ang first phase to? Amo na dyan ang malaton sa itong mga drivers, no? Kuti ining first ining service contracting, minsan biyanihan to, no? Ayun ang biyanihan to, nag-end na. Kagwala gyapon naka-pay out ato sa yung mga drivers. Ining subong, ining page 2 nila sa service contracting, basi pala nga ang una to, hindi mabayaran. No, malimbungan naman kita, mabiktima naman kita, sining second page nila, no, na i-servisyo naman kita sa service contracting, na nakapasalig sila, nabayaran, na nila kita, kada sining second page nila namin dyan, na i-kapitalan, isang co-op, yung mga GPS nato, no, kada nining sildo sa drivers nato, kada diesel sa atong mga unit, no? Mga niyambal ko kaina sa kapon sa pag-meeting ko sa atong mga chapter president na hindi na ta mag-intra dira. Kaya bisa na hambal sila na hasta lang until December, maka-pay out kita sa dako-dako, pero basi pala na ini mga nila siningan din na pasalig sa aton, kag hindi magtupa, makaluloy atong kooperatiba, magkapital-pital ni Lunis, no? Muna dyan lato-lato namin yung ila sininga pay out sa amon, after sina, kung makapay out yung mga drivers natin, kita mo dyan, mga drivers natin waiting subong. Naway ganing kakuha sang 4,000 pesos, nga ila ibakal sang cellphone, no? Ang iban nga nakaservisyo, laka-laka lang, di pila kabilog, no? Pero sa Tumandriyaw, Aro Plaza naton, nga ila ko laon, sinigri sa sobra tagdabing tamel. Nga nga pinakanubo is 75,000, no? Gani nga mga nigyan nga daw madidlay ni karon nga sugala namon, kagkaron, amang po ng matabo, may tendency nga mag-backdown ang kooperatiba namon kung kaso magkagat kami nga programa sa atong gobyerno dan. Oo. Maniguro na lang gid kamo. Mapiyata na bayaran na nang una nga serbisyo kag pirmanay naman sa sunod nga kontrata mapirmanay dapat kuha kamo sang dokumento. Amo na dyan. Ang atong sinidri nga pagay mo, no? Na siguro na ito nanay sa pag-ambal nila na ma-pay out sila, sining pumiro nga pag-servisyo, sining service contracting, after sila dyan, na duwa-duwa na mga drivers na ito. Sa pag-upod yung service contracting, dito wala ko pa, no? Ado po sinabi sila sa DOTR, pag daw ang kwarta, basi ubos na. Amo na dyan na ginanghakol baan na po, no? Ngayon kasong mag-upod ka kita diri sa second page nila, maburubudlaw dyan, basi pa lang mabiktima kita, kag hindi kita mabayaran, nabayaran na sa gobyerno, pero basi kung ginkuha na sa mga ibang dira nga mga sekretary o opisyal sa atong gobyerno dyan. Oo. Base magpareho sa Department of Health, kabay pang hindi lang, no? Base may second round lang ng mga drivers workers. Ito sa DOH healthcare workers. Amo mo dyan, hindi natong gusto na matabo, no? Ito kadamo sa issue sa mga daan na ang daw ang mga COVID na pandemya subong daw ginasakyan nila, no? Na daw gataon na ito na wala normal na din pangortahan nila ito, amo din na, no? Ang ilan nga sa subong na daw hindi kita mag-upload yung programa nila anay ang kasi nga hindi natin maka-pay out ang mga drivers natin ito yung magbibugulo natin dyan nga aning unga nila pay out yung series line nga gani nga initako nga kumpanya
may bisan hindi na pag-unahon, hindi na pagbayaran, nga mabuhi ini nga kumpanya. Nga siningila, madululungan payout sa September 16. Subong ano na ta nga adlaw subong is September 21 na ta subong. Wala gyapon no. Among medyan nga daw sa subong nga atong nulatulat, base pa man lang sa pagbutos nila kay na ma-payout kita subong simana daw nalipay daw good news sa atong mga drivers. Ilang taon na ito dyan, no? Kung good news yun or bad news. Oo. Ulat-ulaton ta kung ano ginman mangin resulta kag kung madayon ang ginpasalig nila nga payout para sa mga kubos nga mga drivers nga nagahulat-hulat sa nga ilaman nga serbisyo nga mabayaran na Mr. Parcon, sir. Asak nyo dyan, lato-lato na to na base pa man lang next week no or sa mga week good news na ni kang makapiyout at mga drivers pero ang hindi makapiyout makaluluoy dyan kay ti daw medyo 99% sa atong drivers subong nakasalalay sa service contracting no mo galing ang lato na to nga kung pila ka driver i-payout nila kag kung pila ka driver ang mabilin hindi nila mabayaran dyan. Okay. Mr. Boyet Parcon, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Salamat dyan kagong gabi sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Nabatian si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iklahoda. Tiyasta subong galiway pamabayaran no ang mga drivers dito nga sulod sa service contracting sa Department of Transportation. Kamo sa gobyerno sagad nyo pasalig ang mga tao nga mabayaran nyo nagligad pa na naka second phase na kamuway pang ang first phase. Basiway ng first phase. Kaya ginpapirma nyo na to ang mga drivers, kag ang mga operator. Nga wala pa mabayaran. Dason pagwaon nyo lang hindi nakapirma na kamo di butang balon nga nabayaran na kamo kaya rin ang pirma nyo, rin ang dokumento. Kabay pa nga hindi ina matabo. Kay kung ninali nga matabo ina, kamo dira sa ibabaw, nga nagahatag sa instruksyon sa inyo nga mga tinabo, no, diri sa idalom, nga naga-inganyo sa mga driver, basi bla maglain ng ulo sa mga drivers, bla? Di pulo pa Tagalog pa kamo sang gininganyo yung mga driver? Daw mga kasino kamo, no? Nga pasalig. Ang mga Ilonggo yung magpasalig, gato pa. Puwira lang sa iban nga mga Tagalog da. Sa tuod man, ang mga Ilonggo yung pagsiling yung pasalig ka, matupa gini na yan. May palabra, di honor mo. Di ka mo da, gimpasalig nyo, iba na gutman na ho. Iba na kapangutang na. Iba ni daw mawadaan na sa puroy. Bangod wala na sang kapital. 33 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Sa Pinang sa flower shop, kay Cyril Tacosalmeda, nga muning tagiya, basiluyag nyo nga mag-order sang mga bulak. Nagahilapit na lang ang gahilapit ng ang All Saints Day kag All Souls Day. O kung mayara ka mo nga mga kahiwatan, basi kinanglan nyo bouquet sa mga kasalda, basi kinanglan nyo, aring number ni Cyril Tacosalmi. 0920-825-6483. 0920-825-6483. O kung may globe man siya, kung why ka mo smart, ari globe, 0916-786-8896. 0916-786-8896. So tawagin nyo lang na palihog si Cyril Tacosalmi. Kay willing na siya nga mag-attender sa inyo. Ang ilang pwesto, ara sa Smart
lapit sa monumento dan Maria Clara. Sa kilid lang gid tupad gid sang Los Filipinos Bakery. Tutulan nyo na. Tabok lang mula sang kon? Sang Central Market. Na ara daang Pinang's Flower Shop. Na Pinang's Flower Shop. Kaina, may giniwat nga sinapol. Daw medyo query man lang ni. Sang mga public official. Sang sangguniang panlalawigan sa province of Guimaras. Ang purpose nga ginpatawag, gininbitar ang mga power supplier kag power distributor para maklaruhan ang mga Guimaras nun kung pilagin man ang per kilowatt hour nga sukot sang gimel ko. Nga nagpatawag ang mga miyembro sang sangguniang panlalawigan. Kay may nag-crop up nga informasyon halin sa kay former Vice Governor Atty. Vicente Itek de Ases nga nag-aligar ngang presyo sang per kilowatt hour sang gimel ko tama kataas kag pinakataas sa planeta. Timakon mo na. Hindi ka na interesado? Ti sino pa nga mga negosyante nga mag-invest sa Guimaras kung ang imo palang power supply tama na taas ang per kilowatt hour. Maputo ka, pandemya pa nga daan subong. Ti paano ka na mag-invest sa Guimaras? Di siyempre, why na guro sa may mabato da. So, yari si Vice Governor John Edward Gando sa Guimaras Province. Yes, Sir Johnny, nagpatawa kita sa pila ka mga resource persons putong sangguniang kanilaligan para matagaan sang hisayran, para mahisayran ang mga bagay-bagay na nungod sa ating electricity rates, more particularly sa pronouncement sa isa ka-anay opisyal na sa probinsya na ang giniko ito ng aming diring distribution utility amo ang may pinakataas na electricity rates sa bilog na planeta. So amo ng mga kinilang taon naton na mga concerns kagina sa presensya sa ating resource persons. Oo. Kandi sino, Vice, ang gintang imbitar sang sangguniang panlalawigan? Inimbitar natin ang anay opisyal na si Atty. Itek Asis. Then araman ang kinimbitar na ang general manager sang Guimaras Electric Cooperative kung ilang bukado. And then ang power plant manager sang AC Energy, si Engineer Edwin Gallego, kang ilan ng bukado. Araman din sila nagtambong ang pilaman ka mga bisita natin. So sila din namely ang ginimbitar. Pagkaraton pagali Sir Johnny nga Provincial Treasurer kang aton na Provincial Legal Officer na si Atty. Cusa. Oo. So, tanan sila nagtalambong? Yes. Nagtalambong sila maluwas lang kay Atty. De Asis, ang anay opisyal. Kasubong man na ang AC Energy ng abogado ay makatambong kinaalang-alang para suman lang utani. But araman sige na si Engineer Gallego to shed light sa pila mga concerns. Oo. So anong nalabutan sa public hearing? Actually, hindi siya public hearing, Sir Johnny, no? Kundi under the privilege hour lang ma-clarify ang pila mga issue. So nakita kagina sang sangguniang panlalawigan na ang Guimaras hindi ang may pinakamataas na electricity rate sa bilog na planeta. Kaya hindi man gani ini ang may pinakamataas sa Western Visayas. Samtang ginakabig ang aton rin na rate na kung ang taon mo mahal, pero may mga contributing factors, no, that are beyond really
distribution utility sa Gimelco. But request naman sila namon, Sir Johnny, nga mag-provide sila sa nila na billing yung bill sa kuryente with their corresponding explanation. Kaya patawag namin sila liwat to explain to us ang ilang mga charges other than the generation rate. Kaya at least maklaruhan na ito. Kaya may time constraints. So we would like to look into these items na makita natin mula sa electric bill natin kadagulan, Sir Johnny. Ako nang isa-isaw naman sa nagdason niya regular session. Oo. So, ang main gidta ni kaina nga amo ang reklamo nga mo si Attorney Vicente Diaz galing sa nagtambong no sa mga query tani dito nga dapat ipamangkot man sa mga sang panel sa iya. Yes. So kay ang indikasyon nga mong pinakamahal nga electric bill sa bilang ng planeta may lang wala siya universe no. So ano ang nadangtan na lang ang pagpasubmit mo ninyo na lang sang ila sini nga mga datos ang mga energy provider. Ang ginpasubmit natin sa ila to Sir Johnny, ano tong explanation nila sa mga charges na makita natin sa electric bill. I-submit nila sa atin next week, and then from that ipatawag natin liwat ng Gimelco para mahinay-hibay pa kung ano yung mga charges hindi daw makita natin sa bill. Kaya ito man natin nakita nga ang proposisyon ni Atty. Diasis na dilinya ko doon, pwede takuno makakuha 2 o 3 ka wind turbine na rekta dito sa may Gimelco. At marubong ang bayaran ta. Nakita man na Sir Johnny, hindi na pwede. Kaya ang wind energy, ang wind turbines natin, ang Gimaras Wind, under ini sa natawag natin nga Renewable Energy Payment Agreement pursuant sa feed-in tariff system as provided by the Renewable Energy Law. Ang linis mo na kasi nga ang ilang i-produce direkta sa wisin, tagaan sila sa spot market, tagaan sila sa priority sa purchase kasi sa paggamit sa grid. So, gusto hon taman nga magkuha, hindi pwede kay parte ng AC energy, ang wind energy, sa ang ginatawag natin nga feed-in tariff system ng ilang produce direkta dito. Kadi naman na-establish na hindi siya, Sir Johnny, reliable ang wind energy. Kaya ng mga tikon ini nga wala sa hindi sila makaproduce sang kuryente kay variables ang tawag dire na depende sa quality ng sa strength sa hangin. So kung isalig ta lang ang atong kuryente diri sa wind energy, matabukit na ma-brown out kita aton because the wind energy cannot supply us electricity 24 hours a day, 7 days a week. Kaya bangod may mga oras na hindi maayong kalidad sa hangin. So amoy ning kinalantaw nga hindi kaya sustainable kag reliable ang wind energy. Kani kung mag-produce sila sa hangin, kag maayo ang hangin, gatawag sila sa grid operators. Kasi nila mag-produce kami sa hangin, i-priority kami. That's the time na ginatagaan sila sa prioridad i-baligya or i-supply ang ilang energy sa spot market because again, that is only for a particular period or moment. But it cannot sustain all throughout the day, 24 hours a day, 7 days a week. Oo. So magadepende gali na iya sa hangin kung way hangin, iuay man sa nga power supply gali matabo. Tama, correct. Kaga nga nakakontrata gali ang Gimelco sa 2 ka power source nila. So hindi man basta-basta gali nga baliwala nilang kontrata Vice Governor. Oo, tama ina, Sir Johnny. Nakakontrata kita sa Green Core na expire ini sa 2025 pa. Ina-supply ini 3 megawatts sa PEDC, sa Panay Energy Development Corporation. Ma-expire ini sa 2042 pa, 2 megawatts. Kag sa SAM, no, sa power sector asset, isang. Power sector assets readiness management, isa katuig, 2.5 megawatts. So, kaya sini, 7.5 megawatts. Yung abogado, si Atty. Reyes,
pinapabaluran mo. Hindi ng mga suppliers were subjected sa nagawang nato niya competitive bidding. Ang makasupply sa sustainable, reliable energy kag tiambal niya to ni Reyes kasi na under the law, they cannot just simply turn their backs sa ila kontrata with Greencore, with Pixie, and Pisam Surgery. Oo. Si Vice Governor John Eduardo Gando sa Guimaras sa province. So mo tong iyang explanation, way kabot si Attorney Vicente Diasis anay Vice Governor sa province of Guimaras. Ara ang taga mga distributor o kon ang mga distributor provider nila ang gimil ko aram power supplier nagkadto man sila para nga matagan gid di ginapasubmit na lang to sila sa mga charges ni nila nga daw hindi man maintindihan para nga maplastar man sang sangguniang panlalawigan sa mga Guimaras noon kay mga Guimaras noon nga pamangkot linga di daw hindi kami kinsindi sa mga charges kundi ni nagahalin nga may amo kami sini may amo ni nga i-charge pa kami sa amo sini dapat matagi na matagi na sa mga konsumidor ninyo 46 minutos na nakaligad sa alas 9 so ginkat lang naton to ang interview ta kay Vice Governor Gando malawig-lawig to siya no sa mga listeners naton sa mga kanyos line basi nga bulong kamo sang inyo nga mga ido nga nagamasakit arada sa kay Doc Ronnie Galia. May ara na sa nga clinic ang Vitron Animal Clinic. Magpadulong ka sa Santa Teresa ara sa left side ang Vitron Animal Clinic. Sa unan na San Dominic Funeral Parlor. Pangitaan nyo lang sa left side na sa unan lang sang PTV o kung People's Television na transmitter. So Vitron Animal Clinic iya ini ni Doc Ronnie Galia rehistrado nga veterinarian wala sang kolba kag garantisado ko ini mabuot na approachable pa kag pamangkot gid sa inyo kung ano balatian sang ido nyo mayara sang history, mayara sang libro, amo gid man So kadtoy nyo si Doc Ronnie Galia sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Graphics Innovative Mind Computechnics Computer Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Amulo. Ini ginapanagihan ni Sir Manny sana. Graphics ara lang sa sagwasang Lungwin. Pagatubang mo sa building sang Lungwin, sa Katilingban, ara sa right side, ang graphics. Nagapangubra na sila tarpaulin. Gapang imprinta na sa mga t-shirt, sa mga souvenirs. Gapangubra na sila. Dalaan nyo lang kung doyag nyo nga mag-painprinta ka mo. Ariyo man sa kay Engineer Kinoy Aligain kag Ma'am Gladys Aligain sang Alion Iloilo. Nagapangin-printa man sang t-shirt. Electronics pag-iabisa pag-imprinta na ano na sa panuwagan pinta kabalo man na si Engineer Kinoy Aligain. Si Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Kagasinda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sila sang sari-sari nga mga feeds, sari-sari nga mga bulong. Pakitaan nyo ang si Diaz Poultry Supply. Pakitaan nyo si Cheryl Lucindo Diaz. Kaya approachable man na siya, ang mga taboy approachable. Aralan sa Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang ilang pwesto, arada, kung kulang ang inyong dalang kwarta, prangka kamo sa ila.
49 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati namon sa inyo ang parte ni sa turnover of command kaina sa Philippine Army 3rd Infantry Division, Philippine Army ginhiwat sa Camp Peralta, Hamindan, Capiz. Sang nagligad ang nagbulos kay Major General Eric Vinoya, ang iya man nga Deputy Division Commander, nga si Brigadier General Noel Baluyan. Samtang way pasang manugpungko nga Division Commander, siya nang ginbutang to, acting. Karon mayara nang order nga ginpagwa ang higher command. Kagin designar si Major General Benedict Arevalo nga mo amangin na Division Commander sang Philippine Army sa 3rd Infantry Division. So si Major General Arevalo, dire man na din nagalin sa una. Dire man na din nagalin. Kapangalagad na di siya. Kung di kita magsala, mot kung insakto, no? Kapitan. Kaya nakagipan ni siya nga tudlo sa mga miyembro sang Iloilo Police and Defense Press Corps kung paano maghandol sang kag magpalupok sang M16 rifle, 45 caliber pistol. Seminarya ni ang mga miyembro sang Iloilo Police and Defense Press Corps. Sang unang presidente, si Bingbing Josue, no, sang DYBQ. Si Captain Arevalo, siya ang instructor. Siya nagatudlo. Approachable ini nga official ninyo. Mayadya. Kag malapit ini sa iya nga mga tinawo. Domdoman ko sir, na-recall ko. Kapitan kagali ito sa una nga nakatudlo sa amon o kung sa mga miyembro sang Iloilo Police and Defense Press Corps. Yari ang porsyon sa pag-assume kaina ni Major General Benedict Arevalo. Campaign philosophy. I've already said this in several of my interviews before I assume. We will be guided by the mantra or slogan, loved by the people, feared by the enemy. Mahal ng taong bayan, kinakatakutan ng kalaban. Kung sa Hiligaynon, palangga sang tumuluyo, mahadlukan sang kontra. Okay. Hirap din magano yun. Nose-bleed ako. Anyway, seriously, this will be our operational philosophy. It is important for us to understand that we should be loved by the people. First and foremost. We shall continue winning the hearts and minds of the people through our civil-military activities. This includes our duties and taskings during disasters, our COVID efforts, our stakeholder engagement, our public affairs, civil affairs activities, engineering projects that will help alleviate the condition of our countrymen in this region. So that will be the first, and of course, being feared by the enemy, meaning that we will be relentless and aggressive, offensive in our operations.
when we say offensive, because no battle or war is fought in defense. It is only won in offense. So this will be the attitude that we will have, which most of you have been familiar when I was your brigade commander. We will continue to have this, loved by the people, feared by the enemy. We don't expect our enemy to love us, so they will say negative things, bash us, because that is the reality. And we should not be coward or downhearted because of the comments of our enemy and the friends and supporters of our enemy. So we will continue to also negate the lies and deception that our enemy is trying to propagate in our provinces, especially in the hinterlands and the far-flung barangays. So that will be a guiding principle for us, and I hope we will be able to sustain the momentum in terms of our operational accomplishment. And to inform everybody, it is a nationwide trend. I am at the General Headquarters, and there are actually record accomplishment in terms of combat accomplishments in the different area commands, divisions of the Philippine Army. And this should be a trend that will be should be Si Major General Benedict Arevalo. Amo tong iya nga pagpasalig sa mga troopers, sa mga miyembro sang 3rd ID, Philippine Army. Siyempre padayonon niya man ang umpisahan na ni Brigadier General Baloyan, Noel Baloyan, kag ang nagretiro sa serbisyo nga si Major General Eric Binuya. E-check naton ang report sa atong koneksyon sa probinsya sang Guimaras. May driver tos motor kag may backrider sa Sobrani lang nga palagyo sa Highway Patrol Group na disgrasya na ospital. E-check naton report ni Danny Villases sa News Line. Danny Villases, 4-minute report. Paliog standby. Dan. Yes, Mr. Johnny. Iyon ako itong for the kaina na magkapo sa niya SC. Ako naman ni Police sa Subsector sa Randy Quintina. O sa mga pilan, ang tagkat sila sa niya 6 months. Pati rin sa paglalapas sa niya RA for 1. So kung may mga wala sa niya helmet, pinapagat sa mga traffic violation, dahil niya sa niya barangay Pinta, sa banwa sa niya lista. So, ang physical conduct sa mga point, may sarito ka nag-akay sa motor kung may backrider rin kailan din sa paraan. Pero, ang makitaan ng mga duwangin na may mga risk sa mga kapo sa traffic o mga traffic team balik pag magpagalagan dito sa sininga motosiklo talang kung ano man natabo sila balintong sa sininga motosiklo kung nga ang ininduan in tala sa may Macleod Emergency Hospital. Wala din na butang dyan, ang mga lang sang doang ini kasi siyempre kapag yung San Vicentina wala mo ito report sa police at ang among mga natabo.
So, ang duwa sa report na tunabaton, of distancing sila, pagkapos na din makulong ang ilas nila mga tamad sa nangkon, tuwa sa pagbalintong sila sa mga motorsiklo. So, ang ilas subong na motorsiklo, aron ang pagginakop, punong barangay Tini Prelago, ang barangay Pinya, di Nabista, Gimaras, ang dapat ibla sa mga muniraw nga kutali, punong pagkalikan backstreet checkpoint, dapat din na ang inyong mga lakyan kung dito ini sa mga papeles. Sagod ko nga hindi ka mo mabutan sa alang-alang. Okay. Now, sa kakamay na sa Diapon sa dyan, mismo ang nanay ang nagtawag ng police assistance ang udayos ng bata o sa ng reklamo himo sa isang pag-alarma. Kanya slide na Pag pamahog sa iya mismo. Pag inilipot sa police, nakirin ang nanay kilala inis kay Maricel Cabiador Ipuas, 45 years old. Pag naging reklamo ang mga bata, nakirin yung Cabiador Ipuas, 25 anyos, tanang kung barangay Avila, Buenavista, Generas, na sunaman sa nanay na yung bata ngayon so may mga pamahog na pamaston sila pagi man niya yung report na kung may aras siya nga ginaupot sa kasumpak kaya sinina posisyon no, saan maluntad ang iyang insidente o kung napag-complaint ka ng nanay na nabutan sa yellow na plastic bag. So bangol sini, iba nag-responder ang makatapos sa nga binagot sa pulis. Kung naman yung linger, si pulis staff at siya dyan sa PSR, sa mga kapitanan, kaya pagkabutid po sa mga lugar, mga depresyon o mga 100 meters away, nagkitaan sinisang subject ng mga pulis, yung nalagan ini. Pag ako ang lambot ini siya, pero atong plastic bag na ilo, wala na ito makitaan. So, ang iting subject na si Raymond Gabidor, tapos ang oras, kung ikaw lang regulatory period, no? Yung pagwa man siya sa mga tapos ang Universita, principal police station na yan. Okay. Okay na. Thank you, Dan. Ako kakita sa nga Dan? dyan sa itong Kanyos line lingkod na Dan may nagkantak na sa nga public hearing. Sabay niya sa nga Kanyos line sa Dan kanyang panaligan. Kanyos line Wala Dan kita makakontakit na dapat ako no? Kanyos line Dan natapos ko na interview ko na si Vice Governor. Thank you so much Dan kay why natouching po. Sabado, nag-iwas sila kita sa hearing man o pag-ipon sa mga konsilidor partiya sa sinuso nga. Kanyos line Dan Kanyos line Dan Okay. Oo. Na-interview ko na si Vice Governor. Amo na nga na ubusan na kita sa nga oras. Thank you so much, Dan. Okay, sige. Sa mga brigada sa bayan sa province of Timoras, anis na yung Villases, para ini sa Iloilo, Tisay. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. So sa tanan nga sa mga sa mga ka-newsline, sa mga viewers. Salamat kit sa inyo nga pag-upod. Palihog lang like, share, and follow sa Facebook page sa ang Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline. Kag palihog subscribe sa YouTube channel sa ang Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline. Upod na lang sa aton technical partner sa kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ.
Ini ang inyong alagad, Johnny Yanson Diaz. Kapod man kayo na kay Sweet. Tinago na to. Kaya may mga importante naman ngay likoton. So kita na naman kita buwas. Diri sa Iloilo Newsline. So magpangamuyo gi kita ha, hindi kita malatnan sa ang COVID. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.